Selamat datang di channel Misterius. Motor Anda sulit untuk dihidupkan, terutama saat pagi hari atau mesin sedang dingin. Ini video cara mengatasinya. Perlu kalian ketahui, motor yang sulit hidup saat mesin dingin atau bisa dibilang pagi hari itu disebabkan oleh kompresi motor atau kompresi ruang bakar itu bocor, yang disebabkan oleh berbagai hal. Salah satunya adalah kebocoran dari klipnya itu sendiri. Di sini saya akan membahas bagaimana cara mengatasi hal tersebut. Fungsi dari skir clip, kita namakan skir clip ya, kalau di Jawa skur. Gunanya untuk meratakan bagian bibir klip yang ini dengan fitting klipnya, agar saat langkah kompresi di ruang mesin tidak mengalami kebocoran. Seperti itu. Gejala-gejalanya kompresi bocor itu adalah motor sulit hidup tetapi tidak berasap, asap putih gitu ya. Kalau asap hitam itu dari karburator, seperti itu. Hal-hal yang kalian sediakan adalah itu bensin yang sudah kalian lubangi tutupnya. Setelah itu oli. Saya menggunakan oli bekas karena tidak memiliki oli yang bagus. Itu yang kuning-kuning tadi itu adalah Ambril. Bisa kalian beli di bengkel-bengkel terdekat. Setelah itu, ini adalah obeng yang sudah saya modifikasi. Bisa kalian tiru kok. Modifikasi dengan selang bensin. Seperti itu. Nah, seperti ini cara menggunakannya. Kita gunakannya di belakang, di ujung batang klip. Setelah itu, kalau kalian mengerjakannya dengan sendirian, kalian harus menyediakan tali karet. Ini adalah tali karet. Apalagi ya? Oh iya, untuk proses pengerjaannya, kalian harus menaruh deksel mesinnya itu ke tempat yang tidak bergoyang ya. Kalian bisa memanfaatkan sela-sela motor seperti ini. Nanti kita ikat. Tonton terus videonya ya, agar kalian lebih paham. Oke. Sebelum kalian melakukan proses skir, masukkan dulu bensin ke lubang intake untuk ngecek kebocoran lubang intake. Dan kalau klik buang, masukkan bensin ke lubang knalpot atau lubang X, seperti itu. Dan usahakan dalam kondisi bersih semuanya ya, tidak ada kotoran atau debu-debu gitu. Ikuti cara saya, pukul-pukul dulu agar kalau ada pasir itu bisa hancur di fitting clipnya, dan ratakan. Setelah itu masukkan bensin secukupnya dan lihat tingkat kebocorannya. Di sini bocor ya, tuh lihat bensinnya itu mengalir, berarti tidak bisa ditoleransi, ini harus di skir seperti itu. Oke, langsung saja. Pertama, kalian taruh di sela motor seperti ini, dekat rem depan, rem belakang. Dan kalian ikat dengan menggunakan tali karet yang sudah kalian sediakan tadi. Beberapa kali lilitan. Setelah semuanya kokoh, tidak goyah, kalian ambil obeng yang sudah dimodifikasi tadi. Ini obeng bawaan yang sudah rusak ya, nggak apa-apa. Dan kalian masukkan ke belakang
ke batang belakang klip. Lihat seperti ini. Oke, misalkan tidak usah dalam-dalam kali ya, yang penting menyisakan klip untuk bergerak bebas naik turun sedikit saja. Lakukan gerakan seperti ini: naikkan, balikkan, turunkan, putar, naikkan, balikkan, turunkan, putar. Nah, seperti ini gerakan nanti jika kalian men-skirnya. Memang seperti ini yang paling bagus. Setelah itu tinggal kalian kasih ambril. Nah, ini adalah ambril. Ada ambril kasar dan ada ambril halus. Nah, dalam kasus ini kebutuhan kita tidak terlalu besar ya, jadi kita hanya menggunakan ambril halus. Ini seharga 5.000 rupiah, bisa kalian beli di bengkel-bengkel terdekat. Ambil sedikit saja dan oleskan ke sela-sela klip kayak ini, antara siting dan klipnya. Cara ini kalian harus mengulangnya 2-3 kali pemberian ambrilnya. Kalau suaranya sudah halus nanti itu ada suara-suara. Nah, kalau sudah halus suaranya, kalian kasih ambril lagi. Dan setelah itu kalian kasih oli beberapa tetes, 2-3 tetes saja, tidak usah banyak-banyak. Kalau banyak-banyak nanti banjir oli. Seperti itu, tinggal oles-oles sedikit dan ratakan seperti ini. Nah, cara skir seperti ini: putar-putar, naikkan, balikkan, turun, putar, naikkan, balikkan, turun, putar. Seperti itu, berulang-ulang dengan kecepatan yang semampu kalian saja. Nah, saya beritahu, ini merupakan cara bengkel yang paling efektif daripada kalian menggunakan mesin bor untuk memutar-mutarnya. Karena kalau pakai mesin bor, siting klip dan klipnya itu akan cepat tergerus. Nah, ujung-ujungnya tidak tahan, ujung-ujungnya kalian bongkar lagi dan ganti spare part baru, uang lagi. Seperti itu. Nah, setelah beberapa lama kalian sudah skirnya, lakukan skir seperti ini, dimampatkan saja dan putar-putar hingga suaranya halus, tidak kresek lagi. Seperti itu. Jika semuanya sudah selesai, kalian buka ikatannya dan bersihkan sisa-sisa ambril tadi dengan menggunakan bensin. Di sini kita sangat membutuhkan bensin untuk proses skir kali ini. Sediakan 1-2 liter bensin di rumah kalian ya. Bersihkan semua, bersih sebersih mungkin. Nah, setelah semuanya bersih, kalian susun lagi klipnya ke tempatnya. Nah, seperti ini. Dan bersihkan dari bensin dan keringkan seperti itu. Karena saya tidak memiliki kompresor, saya hanya menggunakan hembusan saja dan lap dari kain. Dan setelah itu lakukan cara seperti yang saya lakukan seperti itu. Untuk meratakan siting klipnya antara besi-besi tadi yang kita skir.
seperti itu, putar-putar dan tahan di bagian ujung klipnya itu agar tidak bergerak, dan masukkan bensin ke lubang intake. Kalian lihat tidak ada kebocoran di klipnya itu. Oh sorry, saya terlepas tadi. Bini Kita lap dulu. Oke, sini. si koma. Kalian lihat tidak bocor, berarti pekerjaan kita beres, tinggal pasang ke mesinnya lagi. Oke, sampai jumpa.